íþróttum. KR er í líkilstöðu í toppsætinu á Íslandsmóti karla í knattspyrnu eftir dramatískan 3-2 sigur á Keflavík suður með sjó í kvöld. Keflvíkingar eru hins vegar í bullandi fallbaráttu eins og fjögur önnur lið þegar tvær umferðir eru eftir að mótinu. Viðureign liðanna í Keflavík í kvöld var frestaður leikur úr 13. umferð mótsins en það voru heimamenn sem fengu draumabyrjun þegar Frans Elfarsson skoraði fyrsta marki eftir tæplega 50 sekúndna leik. Nývetningurinn Baldur Sigurðsson jafnaði hins vegar metin fyrir KR með frábæru skoti fyrir utan teig á 12. mínútu en gestirnir léku í appelsínu gulum varabúningum sínum í kvöld. Staðan var 1-1 í hálfleik en á 51. mínútu var Baldur aftur á ferðinni þegar hann skoraði með skalla af stuttu færi eftir góðan undirbúning Kjartans Henrys Finnbogasonar. Keflvíkingar sóttu í sig veðrið eftir því sem leið á hálfleikinn og Magnús Þórir Matthíasson jafnaði metin á 81. mínútu og mikilvægt steg fyrir Keflavík í augsýn. Húsvíkingurinn